Primeiru-Ministru husu PNTL atu tau atensaun ba kazu joven na'in-rua ne'ebé hatama munisoens mai Timor-Leste. Segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hasoru malu ho Komandante Jerál PNTL, hodi husu tuir kona-ba kazu joven na'in-rua ne'ebé iha domingu horisehik, ekipa Servisu Nasionál Intelijénsia hamutuk ho ekipa alfándega ne'ebé destaka iha postu Batuguedé, munisípiu Bobonaro, identifika hatama munisoens ualu husi NTT Indonézia mai Timor-Leste. Hafoin hasoru malu ho Xanana, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, PNTL detein no halo ona identifikasaun ba joven na'in-rua no xefe governu mós husu ba PNTL atu tau atensaun nune'e bele evita kazu sira-ne'e. Loron kraik, ita hetan informasaun husi servisu sira iha fronteira nian katak joven ida ne'ebé mak tama husi Indonézia, joven ne'e timoroan, ne'e bá Indonézia iha NTT, bá partisipa iha ninia serimónia fúnebre ba ninia família balu iha ne'ebé mak mate iha NTT ne'ebá. Depois remata, nia fila mai, maka ita identifika, mákina X-ray kapta katak iha ninia pasta laran ne'e iha bala. Entaun, depois de halo verifikasaun, loos duni iha bala iha pasta laran. Entaun, ita-nia parte servisu iha Batuguedé nian, entrega kedas ba iha parte polísia nian hodi halo prosesu. Horisehik ita-nia parte investigasaun kriminál nasionál to'o kedas iha fatin i asegura kedas suspeitu ne'ebé maka lori bala iha pasta laran ne'e mai hodi halo prosesu i detein hela iha Komandu Jerál, iha sela detensaun nian, hodi halo prosesu kontinuasaun. Tuir informasaun ne'ebé maka ita hetan husi parte investigasaun ne'e, katak sei detein ba iha 72 horas, depois kompleta ninia prosesu, hodi aprezenta ba iha primeiru interrogatóriu nian. Ida-ne'e informasaun inisiál, katak ninia aman polísia, mas agora daudaun ita-nia ekipa iha hela terrenu, ita-nia ekipa investigasaun iha hela terrenu, hodi halo identifikasaun. Será que ida-ne'e loos duni ka lae, depois mak ita-boot sira sei hatene fila fali iha nia rezultadu prosesu investigasaun. Iha fatin seluk, Prezidente Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza seguransa, Deputadu Natalino dos Santos hateten, presiza halo investigasaun kle'an nune'e bele prosesa suspeitu sira ne'ebé hatama munisoens ilegál. Primeiru, polísia imigrasaun sira, polísia UPS sira servisu di'ak, para bele hetan, hodi hetan sasán sira ne'ebé Estadu bandu, ema sivíl uza. Ne'e apresia tebetebes, entaun sira-nia atuasaun ne'e di'ak. Segundu, ema ne'ebé lori kilat musan ne'e kan bandu, lei bandu, só kilat musan ne'e só F-FDTL ou PNTL mak bele iha autorizasaun konstitusionál, lei fó ba sira. Ora ema seluk sivíl sira lori ne'e krime kontra lei. I husu para autoridade kompeténsia atu halo prosesu, halo investigasaun. Motivu saida mak nia lori kilat musan tama sai, liu ultrapasa fronteira. Kaer iha ita-nia rain, tanba sá maka husi liu husi Indonézia nian liu. Agora tenke haree ida-ne'e, husu para atu bele halo investigasaun, liuliu PNSIC, para halo investigasaun i atu haree kona-ba asuntus ne'e. Keta halo karik krime organizadu ruma karik. Tuir informasaun, joven na'in-rua ho inisiál GGSM no OLSG, husi munisípiu Likisá, tama ba iha Indonézia iha loron 10 fulan ne'e, tanba bá akompaña halo prosesu fúnebre ba família iha Atambua, bainhira fila mai iha loron 12 fulan ne'e, liuhusi postu Batuguedé mak mákina X-ray deteta iha pasta laran iha munisoens hamutuk ualu. João Carlos Marito da Costa, GMN.